Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уйрӑм ҫынсем выльӑх-чӗрлӗх сахалрах тытма пуҫланӑ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви 2018 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Пысӑк кил-йышӑн сумӗ те ытларах пулӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳрекен чӑнлӑх пама пуҫланӑ. Чӑваш литературинче манӑҫми йӗр хӑварнӑ. Алексей Талвир ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Уйрӑм ҫынсем выльӑх-чӗрлӗх сахалрах тытма пуҫлани палӑрать, ӗнесен шучӗ чакать. Эппин, пысӑк фермӑсем ытларах кирлӗ. Сӗтпе ӗҫлекенсен чӗрӗ тавара хамӑр патра ҫийӗнчех тирпейлеме вӗренмелле. Ку пӗтӗмлетӳсем паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура каланинчен. Унта ял хуҫалӑх министерстви 2018 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Усӑ курман ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен 63 проценчӗ муниципалитетсен аллинче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Чылай вырӑнта ҫӗр илсе унпа тухӑҫлӑ ӗҫлес текенсем пур. Анчах вырӑнти влаҫсем чӑрмав кӑларса тӑратаҫҫӗ-мӗн. Ҫакӑ, паллах, районсен хыснине шар кӑтартать. Налукпа тара панӑшӑн укҫа ҫителӗклӗ кӗмест. Ял хуҫалӑхӗнче те техника кивелнӗ. Машина-тракторӑн ытларах пайӗ 10 ҫултан аслӑрах. Техникӑна лизинг мелӗпе ҫӗнетме май пур, кунта каллех банксемпе ӗҫлемелле. Анчах вӗсем лизинг компанийӗсене хӑйсемпе тупӑшакан тесе шутлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи виҫи те калаҫтарчӗ паянхи ларура. Вӑл 18 000 тенкӗпе танлашать. Ку хисеп, паллах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗнчен те килет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуҫалӑхсен ҫӗнӗ производствӑсемпе, технологисемпе ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Ларура цифра меслечӗпе телевизор пӑхас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче ҫичӗ регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартнӑ. Магадан, Пенза, Рязань, Тула, Ульяновск, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики, вӗсенче цифра телевиденийӗ туллин ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн, ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр ҫичӗ регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012 ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Цифра меслечӗпе 20 канал курма пулать. Вӗсем тӳлевсӗр пулӗҫ. Ятарлӑ хатӗрсене туянма республикӑри уйрӑм ҫынсене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Вӗсен шутне сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен сахалрах илекен ҫынсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем кӗреҫҫӗ. Кирлӗ документсене пуҫтарса халӑха социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене ӳстерсе яни пулмалла мар терӗ. Цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Анисимов хаксене пӗр шайра тытса тӑма пысӑк лавккасемпе меморандум алӑ пусса ҫирӗплетнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Хамӑртан ҫакна та хушса хӑварар. Цифра меслечӗпе пӑхма пулакан 20 канал шутӗнче Раҫҫей телекӑларӑмӗсен кӑна. Наци телекуравӗ вара сирӗн пата малашне те спутник пулӑшнипе ҫитӗ. Тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсене хуласемпе хӑш-пӗр район центрӗсенче, ҫавӑн пекех кабель тӑрӑх пӑхма пулать. Унсӑр пуҫне наци телекуравӗ интернет уҫлӑхӗнче те талӑкӗпех ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ижевск хулинчи ӗҫлӗ канашлусене хутшӑнчӗ. Ҫак кунсенче унта ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ тӗлпулусем иртрӗҫ. Пӗри экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗ валли паха специалистсем хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ. Тепри Раҫҫей хӑрушсӑрлӑхне упрассипе. Удмурт Республикин тӗп хулинче ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑх канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ҫак тӑрӑхра ҫар кӑралӗ кӑларни халӗ никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Тӗнчене тӗлӗнтернӗ, тӑшмана хӑратнӑ Калашников автомачӗсене те Ижевскра ӑсталаҫҫӗ. Ӑна шутласа кӑлараканӗ Михаил Калашников конструктор та кунта ӗҫлесе пурӑннӑ. Хӗҫ-пӑшал калӑплакан предприятисем халӑха кирлӗ тавар та сахал мар тӑваҫҫӗ. Малашне вӗсен калӑпӑшӗ тата ӳсмелле. Калӑпӑр, 2025 ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен предприятисем кӑларакан хатӗр-хӗтӗрӗн 30 проценчӗ халӑх валли пулмалла. Хӗҫ-пӑшал тенӗрен, вӗсене те ҫарта усӑ курма кӑна мар, калӑпӑр, йӗрке хуралҫисемпе спортсменсем валли те нумай кӑлараҫҫӗ кунта. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн ертӳҫи Николай Патрушев калашле, хӳтӗлев министерствин заказӗсем чаксан та ҫар хатӗрӗ тӑвакан предприятисен хӑвачӗ иксӗлмелле мар. Унта тӑрӑшакан ӑстасене упрамалла, вӗсене ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме майсем туса памалла. Ижевскра иртнӗ канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ. Ӳсӗрле руль умне ларни пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Унсӑр пуҫне автобус водителӗсен айӑпӗпе пулакан. пӑтӑрмахсен шучӗ те ӳссе пырать. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх канашӗн пуҫлӑхӗ халӑх турттаракан транспорт тытса тӑракансене патшалӑх енчен ҫирӗпрех тӗрӗслемеллине каларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче видеосӑнав еплерех ӗҫленипе паллаштарчӗ. Вӗсен шутне ӳстерни ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шутне самай чакарма пулӑшнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Ижевск хулинчен Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре пысӑк йышпа пурӑнакан ҫемьесене нумай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетекен хут пама пуҫларӗҫ. Спорт тата культура учрежденийӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк паракан удостоверенисене пӗрремӗш илекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Симӗс хуплашкаллӑ пӗчӗк кӑна кӗнекене вырнаҫать пысӑк ҫемье. Виҫӗ ытларах тӗпренчӗке вӑл шутра усрава илнине те ҫитӗнтерекен ача ашшӗ-амӑшӗн сӑнӳкерчӗкӗ ҫумне хушса ҫыраҫҫӗ шӑпӑрланӗсен ятне. Ҫавӑнпа та малашне паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен е тата ҫемье йышне кӑтартакан чӑнлӑхсене пӗрле йӑтса ҫӳремесен те. Бассейнсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Унта яланах пӗрле справкӑсем илес пулать, паспортсем илес пулать. Удостоверение алра пурри шанчӑклӑ, ҫӑмӑллатать. Мускав, Тутарстан тӑрӑхӗнче тӗслӗхрен тахҫанах йӑл илнӗ йӗркепе спорт тата культура ҫурчӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк пур. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан пысӑк ҫемьесен хисепӗ Сергей Дмитриев ӗҫлев министрӗ каланӑ тӑрӑх 13 пине яхӑн Чӑваш Енре. Виҫӗ хӗр ӳстеретпӗр. Вӗсем пирӗн иккӗшӗ шкулта вӗренеҫ, пӗри садике ҫӳрет. Мӑшӑра, конечно, яланах йывӑр лекет. Эп яланах ӗҫре. Вӑл ачасемпе ытларах ларать. Хам та тӑрмашатӑп ӗнтӗ пӗрле пулӑшма тесе. Пӗччен йывӑр, иксӗмӗр пӗрле ҫемье ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх пулӑшни ҫак вӑл пире ҫамрӑк ҫемьесене питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп. Ытти ҫӗре, ытти хуласене кайсассӑн та вот, пӗлтӗр вот эпир канма кайсаччӗ те ҫавӑн пек, вӗсем унта льготӑсем параҫҫӗ ачасене. Вот, нумай ачаллӑ ҫемьесене льгота параҫҫӗ. 50% таран вӗсем ҫав пулӑшу, да, тӳле 50% даже йӳнӗрех тӳлетпӗр эпир. Нумай ачаллӑ пулнине ӗнентерекен кӗнекене илес тесен районти е хулари социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫитсе евит ҫырмалла. Кашни виҫӗ ҫулта ҫӗнетмелли чӑнлӑха кӗске вӑхӑтрах алран тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Пӗлтӗр тӗнчере 80 000 ҫын хӗрлӗхенпе чирленине палӑртнӑ. Ҫак амака пула вӗсенчен 72-шӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӗрлӗхен нушалантаракансен йышӗ Украинӑра, Албанире, Грецире, Румынире, Францире, Грузире пысӑк. Раҫҫейре ку енпе лару-тӑру чылай лӑпкӑрах. Чӑваш Енре хӗрлӗхенрен мӗнле сыхланнине манӑн ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Хӗрлӗхен ерекен чир. Вӑл шӑнса чирленӗ чухнехи пекех иртет. Температура хӑпарса каять, хӗрлӗ шатрасем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш кунхине пит, мӑй ҫинче пӳрлешке пулать. Иккӗмӗш кунне тата аяларах анаҫҫӗ. Хырӑм ҫинче, ҫурӑм ҫинче, урасем ҫинче, ал-урасем ҫинче пулаҫҫӗ. Тӑваттӑ-пиллӗкмӗш кунсенче вара пӗтӗм кӗлетке шатрапа аптӑранать. Каялла вара ҫав йӗркепех сӳнсе пыраҫҫӗ шатрисем. Шел пулин те, хӗрлӗхенрен прививка тутарманнисен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне вӗсен йышӗ 4 000 ҫын урлӑ та каҫнӑ. 1 000 ытларахӑшне ҫеҫ медицина кӑтартӑвӗсемпе прививка тума юрамасть. Хӗрлӗхен вирусӗнчен иммунитет ҫук кирек мӗнле ҫынна та ку чир ураран ӳкерме пултарать. Тухтӑрсем амак ерсен те тӳрех сипленмеллине палӑртаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑ сиплемесессӗн хӑйне кайма пултарать. Вӑл бронхит, пневмония, менингит, менингоэнцефалит чирӗсем ерме пултараҫҫӗ, чирӗсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививкӑсене ачасене туса пырас пулать. Пӗрремӗш прививкӑна тӑваҫҫӗ пӗр ҫулталӑкра, ҫитӗннисене 18-па 35 ҫулта тӑвас пулать. Чи шанчӑклӑ эмел паянхи куна хӗрлӗхен чирӗнчен вӑл профилактика енӗнчен илсен вакцинаци шутланать. Икӗ хӗрача амӑш Наталья Петрова тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланассине мала кӑларать. Вырӑнти ача-пӑча тухтӑрӗ прививка тума чӗнсенех сыватмӑша кайнине палӑртать. Ҫулталӑк ҫитсен иккӗшне те прививка туса куртӗн. Ултӑ ҫул тултарсан пире тоже планпа прививка тумалла. Паян республикӑра ҫитӗннисене прививка тума 364 доза вакцина пур. Ачасем валли 1000 ытла доза паротитлӑ хӗрлӗхенлӗ вакцина хатӗр. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ку амакран тата 3000 ытла чиртен сыхланса укол тумалли эмел кӳрсе килмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫулсерен пин ҫамрӑк Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫет. 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарман, вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм ҫулталӑк укҫа илсе тӑрать. Паян тӗп хулари ҫамрӑксем те ҫак кӗмӗле илесси пирки калакан хутлӑ пулчӗҫ. Республика ертӳҫин ятран паракан укҫине илме хальхинче Чӑваш Енре 2000 яхӑн евит тӑратнӑ. Пултаруллисен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсенчен пинӗшӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен кашни уйӑхра 1830 тенкӗ илсе тӑрӗ. Шупашкарти 27 шкула тата хушма пӗлӳ паракан ҫурта ҫӳрекен 77 вӗренекен ҫак сума тивӗҫрӗ. Эпӗ волонтер, лайӑх вӗрентетӗп, олимпиадӑсене тата конференцисене хутшӑнатӑп. Унта пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш местосене хутшӑнатӑп. Мана географи тата культурологи килӗшет. Стипендие эпӗ пухатӑп, стипендие эпӗ пухатӑп, ачасене, тӑлӑхсене паратӑп. Ачасене хисеп тунине курма ҫывӑх ҫыннисем те килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкӗсемшӗн савӑннине пытармаҫҫӗ. Паян ҫакӑнта маттур ачасене чыслаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫакӑнта манӑн хӗр вӗсен хушшинче пулнӑшӑн. Мана хӑвармаҫҫӗ хӑйсенчен, яланах эп пӗрле илсе ҫӳреҫҫӗ награжденисене. Курма каятӑп пӗрмаях, савӑнатӑп питӗ. Ман ку аслӑ внучки халь илчӗ награждени, стипенди илчӗ. Тата халь 1006-мӗш класри внучка пур, вӑл та илчӗ кӑҫал. Вӑл ӗнтӗ мӗн чуть сахалтарах, 1000 тенкӗ илчӗ вӑл ӗнтӗ, лайӑх тоже. Савӑнатӑп эп, савӑнса пурӑнатӑп вӗсемпе. Мана уважать. Мария Клементьева 41-мӗш шкулта 9-мӗш класра ҫеҫ вӗренет-ха. Апла пулин те вӑл иккӗмӗш хутчен пулӑшу укҫине тивӗҫет. 6-мӗш класра ӑс пухнӑ чухне Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендийӗллӗ пулнӑ. Хула пуҫлӑхӗн стипендине илсессӗн Машшӑн ҫав стипендипеле качака илчӗ. Качака илсе пачӗҫ мана. Вара ҫулла унта пырса пурӑнса, пӗтӗмпех ҫемйипех унта пурӑнса ҫулла. Ялтан ӗҫе ҫӳрерӗ ӗҫлекенсем. А кусем ялта пурӑнса пӗрле качака пӑхса пурӑнчӗҫ ҫулла. Шкулта пӗлӳ пухакансемпе пӗрлех паян Шупашкарти 10 ҫамрӑк вӗрентекен те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫ пулнине ҫирӗплетекен хутлӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри театрсем те «Культура минимумӗ» ятпа иртекен пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. «Культура минимумӗ» акци пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен иртет. Ун вӑхӑтӗнче театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан кирек кам та тӳлевсӗрех театра ҫитсе килме пултарать. Ҫапла Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Александр Пушкинӑн «Пулӑҫӑпа пулӑ» спектакле 18 сехетре курма чӗнеҫҫӗ. Хыҫҫӑнах кӑмӑл пуррисен сцена хыҫӗнчи вӑрттӑн вырӑнсемпе паллашма май пулӗ. Аслӑраххисене вара пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Турӑ патне 14 ҫыру» спектакле пӑхма сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май, асӑннӑ постановка Азербайджан тӗп хулинче Бакура иртнӗ пӗтӗм халӑхсен фестивалӗнче пӗрремӗш степеньлӗ диплом ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче вара вӑл пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пулать, куракансене Вырӑс патшалӑх драма театрӗ йыхравлать. Итали драматургӗ Альдо Николай ҫырнӑ «Лӗпӗш-лӗпӗш» спектакле пӑхса савӑнма май килӗ унта. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пушӑн 26-мӗшӗнче 11 сехетре Александр Пӑртта пьесипе лартнӑ «Хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа» камит кӑтартӗҫ. Ҫак авторӑнах ҫак кунах Ҫамрӑксен театрӗнче «Чӑн телей юрату» спектакльне 18 сехет те 30 минутра пӑхма май пулӗ. Чӑваш литературинчи манӑҫми йӗр хӑварнӑ ентешӗмӗр, 30 ытла кӗнеке авторӗ Алексей Талвир ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ҫунат ҫапса, вӑрҫӑччен, вӑрҫӑра, вӑрҫӑ хыҫҫӑн, Атӑл тӑрӑх ҫил вӗрет тата ытти нумай произведенисене паян та ахаль ҫынсем те, литература тӗпчевҫисем те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Хӑй пурнӑҫӗнче Алексей Талвир 3 теҫетке кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Вӑл шутра ачасем валли те. Унӑн хайлавӗсене вырӑсла, тутарла, грузинла тата ытти чӗлхепе куҫарнӑ. Вӑл ытларах рабочисем ҫинчен ҫырнӑ, индустриализаци, промышленность ҫинчен чи малтан ҫак темӑна ҫыраканӗ вӑл, Алексей Талвир. Ял ӗҫченӗсем ҫинчен те ҫырнӑ. Сӑмахран, Пӑва ҫулӗ ҫинче, Пӑва ҫулӗ ҫинче ятлӑ кӗнеке. Унӑн кӗнекисем халь те питӗ актуаллӑ. Унӑн кӗнекисене юратса вулаҫҫӗ. Вӑл чи малтан истори факчӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ. Вӑл литературӑра та ӗҫленӗ тата журналистикӑра та. Журналистикӑра та вӑрҫӑ кунӗнче те, вӑрҫӑ кунӗнче вӑл «Комсомольская правда» хаҫат корреспонденчӗ пулнӑ. Алексей Талвирӑн «Пӑва ҫулӗ ҫинче» кӗнекине пуҫласа пӑлхарла тата венгрла куҫарса пичетленӗ. Унӑн уйрӑм сыпӑкӗсене вара Китайра, Австралире, Америкӑра кӑларнӑ. Литература музейне пухӑннисем Алексей Талвир пултарулӑхӗпе ятарлӑ куравра тӗплӗнрех паллашма пултарчӗҫ. Патӑрьелте ҫуралса ӳснӗ Владимир Табаков хӑй те пӗрре мар ҫыравҫӑпа тӗл пулнӑ. Ҫав курнӑҫусене тӗпе хурса ун пирки кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Сӗре лайӑх ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл, общительнӑйччӗ, гостеприимнӑйччӗ, конфетсем паратчӗҫ. Эп улттӑмӗш класра кӑна вӗреннӗ. Унӑн племянникпа Петя Евсеевпа пӗр партӑра ларса. Вӑл Мускавра пурӑнатчӗ. И килетчӗ, ашшӗ амӑш патне килетчӗ, конфетсем паратчӗ. Мана, Петя Евсеева, ашшӗ амӑшӗ ялан пире сӗтел хушшине лартатчӗ. Вӗсен пыл пурччӗ ялан. Алексей Талвир ячӗ хӑй ҫуралнӑ Патӑрьел районӗнче кӑна мар, тӗп хуламӑрта та, чӑваш пурӑнакан пур вырӑнта та пысӑк чыс-хисепре. Ҫыравҫӑн ячӗпе паян Патӑрьел ялӗнчи шкул, Шупашкарти пӗр урам хисепленсе тӑрать. Вӑл ҫуралнӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра Алексей Талвир ячӗллӗ литература премине ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Ҫуркунне ҫанталӑк кӑна мар, ҫынсен ҫи-пуҫӗ те улшӑнать. Тумтире ҫӗнетме сире Шупашкарти ятарлӑ лавкка пулӑшма хатӗр. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.